Rongkhang havar amei abitung atum pen pining 2025 asengkan kepaman ponji ingdeng 33 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman kedamtang Paipai niphai 16 arni pen Rongkhang havar amei angkang kedo aterangtin kachehumri asai pangcheng pontanglo. Kedamtang Paipai niphai 16 arni Hongkram KCS pen Doloni KCS atum along an humri damsi hini a-KCS aphan Rongkhang havar amei pen ZKYF ahut nangchetongdunvek nangpo pu lamthan tekang pen KCS hini pen sitame chedondunsi Rongkhang havar amei abitung atum aphan aning pathedun rinti. Anke jamana sini mithang mata lang atum havar amei atum kanta, pintu amei atum kanta nang mana chethanlo. Lapen si apor arni ta ne kipudun alangtum ha, hala dak ke ne Deobar arni nangdunpo office ta ave, Deobar arni si nangkedunjagi, lapen kopi akesung ma ne nangchardunjagi pusi ne hadak pini nangkarjapdunlo. Lasi neli ahin pen ke, kani oi ta avelo, athang ye kailo. Sitame ladak nangtum akesung along un-an pen sitame neli nangcherapdunji. Monit abang abang nanglitum chiri no, sitame neli ahin nangcherapdun ke la kecho kejun isi hini nangcherapdunpo. Lapen nanglitum pu arloso ahin ata isi hini nangpatang nelitum na ke, pen kelo pohot keseleng kethagi aphan. Terang kachehumri pon amei along meiphu Rondhiram Kro, Chesong Engleng, Dihinrim Bang Borsing Teron lapen bidisar pen kedanglok Rongkhang havar amei abitung atum do-an chetongdun rinti. Lasonthotsi Paipai niphai 17 arni lethot sitame Palongni aterang an humri dam. Kahumri dam aterang lake Langhan KCS pen Chengbiri KCS along an humri damsi lun tomo chethan kang pen rat aphan aning pathe tekang. Rongkhang havar amei along Dihinrim Bang Borsing Teron methang Karbi akhei kachinghon thektik abangphu la-anchot kalisi Karbi culture lapen Karbi lun lam tomo haihui aning kehangpik abangphu do. Lasi non kevangji ingdeng 33 ahavar Karbi Riso Nimso Rong Aje Rongkhang havar amei along an sitame alang ning keme pen aterangtin sitame kelang kerapdunji aphan chesik ponpo. Chengbiri Sanchom aterang pen sitame kedamtang aningkan kechepatedun thekthedet pusitame pining asengkan ke chepatedunvekpo pusi meiphu angno chethandun. Nelitum tumi kedamtang niphai 16 la Paipai chiklo pen labangso Rongkhang havar amei pen nelitum terang kachehumri damji aphan chesik chedang pen kedamtang tumi pen nelitum chengponlo. Tumi abangke Hongkram lapen Doloni lapen pini abangke dak Langhan lapen dak Chengbiri Sanchom aterang lo. Lasi Sanchom aterang atum aphan kachiningri mate ladak ilitum Chengbiri Sanchom aterang atum aphan kachiningri kangtung abang lapu henlo. Ilitum kedamtang apor ahut alanglitum asapso katora chet pen nangchetongdun longle, pining abang alanglitum lamchak nangchipidunlo mate klardak pen vaisap pen alanglitum nangchethandunlo, pining pen ke alanglitum nangchepatedunpo lapen nangdunvekpo pusi alanglitum pini ladak meiphu lapen kongchunbang lapen ladak bidisar soresar atum lapen dak so-arlo atum kadokave penta alanglitum lamchak nangchipidunlo lapen pi nangchepatedunvekpo pusi alanglitum pini arni alanglitum nelitum aphan nangchethandun. Te nanglitum terang ko-ansi kelongtanglo? Terang ko-an mane nelitum sob kote pen ke terang 12 do. Terang 12 pen terang phli pini an ke tumi terang hini lo mati di. La alanglitum ta vangvekpo. Lapen pini la terang hini along kevang ta alanglitum vangvekpo pusi pulo. Lapen non terang phli abangke lake non kevangji adim along ta dovekpo lapen non kahumri damji terang nerkep dolang, la terang nerkep ta kapavangji aphan nelitum chesik chedanglo mane kabor-idam abang dopo lapen un-an ke pavangji aphan nelitum bor-iponpo kirsanponpo pusi nelitum havar amei pen mathapon. Lapen Rongkhang havar amei sitame Sanchom 12 mate terang 12 an plengtanglo pusi pachinipon. Borthol pen Priyanka Balmiki, KTV News.